Gayet güzel dönüyor pompamız. Pompamızda bir sıkıntı yok. Yani elektrik aksamında ya da dönmesinde, bilyasında, keçesinde hiçbir sıkıntı yok. Zaten bu motorlar gömüldür arkadaşlar plastiğin içine. Bu sayede su almaz. Şimdi toplayalım öncelikle. Toplamak için ilk başta parçalarımızın zaten yuvaları mevcut. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra gördüğünüz parçayı koyuyorum. Daha sonrası ise arkadaşlar conta ve kapaktan oluşuyor.